ʻOku ou kole ke u hūfanga atu pē muʻa he ngaahi tala fakatapu kakato ʻa e fonua pea mo e lotu ʻoku faʻa aofaki atu pē mei heʻeku ngaahi polokalama. Kae ʻatā muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai ʻeku polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia mālie ʻo Tonga. Ko e ʻaho 9 foki eni ʻo ʻEpeleli 2022. Pea ʻoku ou talitali fiefia kotoa kimoutolu kau fanongo ki he ʻaho ni, ki heʻeku polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia mālie ʻo Tonga. Pea ko kimoutolu ʻoku mou foʻou mai ki he polokalama ko eni, ko e taha foki ʻo e ngaahi taumuʻa ia ʻa e sēnolo ko eni, ke ʻoatu ai e ngaahi hisitōlia mālie hotau fonua ke mou meʻa ki ai. Pea kapau ʻoku mou manako ki he ngaahi talanoa ko ia, pea ʻoku ou fakaafeʻi atu kimoutolu ke mou subscribe mai ki he kiʻi sēnolo ko eni he hokohoko hono ʻoatu ai e ngaahi hisitōlia ke mou meʻa ki ai. Ka kimuʻa ke u hoko atu ki he kaveinga, ʻoku ou fakatulou atu ki he Tonga kotoa pē. Pea koeʻuhi ko e feululufi e nofo, pea mo e mahuʻinga ke tauhi hotau vā feveitokaiʻaki, ʻoku ou kole fakamolemole atu naʻa taku kuo te fakafisingaʻi e ngaahi vili tute koula ʻa e nofo ʻa kāinga. Mole ke mamaʻo, ʻoku te fakapukupuku e ngaahi faʻunga mahuʻinga ko ia hotau fonua. Fakamolemole tuku pē muʻa ke u ngāueʻaki pē ha ngaahi lea angamaheni mo faingofua koeʻuhi ke mahinongofua ʻa e kaveinga te u talanoa ki ai. Pea ʻoku ou fakahoko atu ʻa e polokalama ko eni mo e loto fakaʻapaʻapa moʻoni. Ko e kaveinga ʻo e polokalama ko eni, te u talanoa ai ki he ongo matāpule ʻiloa ʻa e Tuʻi Tonga. Pea fakamolemole, pea ʻoku ou fakatulou atu. Tuku pē muʻa ke u ngāueʻaki pē ʻa e hingoa totonu kuo tohi ʻi hotau hisitōlia. Ko e ongo matāpule ko eni, ko e ʻuluaki ko Taʻemomimi Hūfangahefakatapu. Pea ko e ua ko Vaʻeʻotuʻitonga. Pea kimuʻa ke hoko atu e polokalama, ʻoku ou acknowledge eni ʻa Palōfesa Toketā ʻOkusitino Māhina, koeʻuhi ko e ngaahi fakakaukau pea mo e ngaahi moʻoni te u talanoa ki ai, ko ʻeku toʻo mai ia pea mei he fakatotolo naʻe fakahoko ʻe Toketā Māhina ki hono fakaʻilonga toketā filōsefa ʻi he malaʻe ʻo e tala ʻo Tonga. Ko e Tuʻi Tonga ʻi he kuonga muʻa, naʻe fuʻu toputapu ʻaupito. Pea ko ʻeku ʻuhinga ko ē ki he toputapu, naʻe ʻikai ke nau fakahoko ʻe nautolu ha faʻahinga maʻimoa pe ko ha faʻahinga ngāue. Pea naʻe hangē pē nautolu ʻi he kuonga muʻa ha ʻotua. Pea naʻe toputapu hono meʻa kotoa pē, ʻo kau ai ʻa e feituʻu naʻe ʻafio ai, ko e fale naʻe ʻafio ai. Pea ko e toe meʻa naʻe mahuʻinga ange, ko hono sino Hūfangahefakatapu, naʻe toputapu ʻa e konga kotoa pē. Pea naʻe mahino ʻa e ʻikai ke fakahoko ʻe he Tuʻi Tonga ia ha ngaahi ngāue fisikale ʻi he kuonga muʻa koeʻuhi ko ʻenau toputapu. Pea naʻe aʻu pē ki he taimi naʻa nau maʻimoa fakahifo kai ai Hūfangahefakatapu. Pea ʻoku ou loto pē ke u ʻoatu ʻa e lea fakapāpālangi ki he maʻimoa ko eni, koeʻuhi ke toe mahino ange ʻa e kaveinga. Naʻe aʻu pē ki he taimi naʻa nau maʻimoa toileti ai, pea ʻoku ou fakatulou atu. Naʻe ʻikai ke nau fakahoko ʻe nautolu ha ngāue. Naʻe ʻosi ʻi ai pē ʻa e ongo matāpule ia ke na fakahoko ʻa e ngaahi ngāue ki he taimi ʻoku maʻimoa fakahifokai ai ʻa e Tuʻi Tonga. Pea ko e ongo matāpule ko eni, ko Taʻe ia mo Mimi, pea mo Vaʻi ʻo Tuʻi Tonga. Pea ko e ongo matāpule ko eni, naʻe ʻi ai hona ngaahi fatongia lalahi naʻe pau ke na fakahoko. Ko e ʻuluaki, ko hono tokangaekina e maʻafu ʻa e Tuʻi Tonga. Pea kapau te mou fehuʻi mai kiate au, ko e hā e ʻuhinga lea maʻafu, pea ʻoku ou tui au ia kuo ʻosi mahino pē ia ki he kakai tokolahi ʻa e ʻuhinga maʻafu. Ka ʻoku ou loto pē ke toe ʻoatu pē ʻa e ʻuhinga ko ia he polokalama ko eni. Ko e ʻuhinga lea maʻafu, naʻe ʻuhinga ia ki he fatuʻa ʻa e Tuʻi Tonga. Pe ko hono toe fakalea ko ē ke toe mahino ange, ko e maʻafu naʻe ʻuhinga ia ki he tuʻuʻanga hiku ʻo e Tuʻi Tonga, hūfanga he fakatapu. Pea kapau te tau sio mei he poini ko eni, ʻoku ʻasi mahino mai heni ʻa e toputapu ʻa e sino ʻo e Tuʻi Tonga. He naʻe aʻu ia ki heʻene maʻafu, ki hono tuʻuʻanga hiku, hūfanga he fakatapu, naʻe ʻikai ke ne fakahoko ʻe ia ha ngāue ki ai. Ko e ngāue naʻe fakahoko ki he maʻafu ʻo e Tuʻi Tonga, naʻe fakahoko ia ʻe he ongo matāpule ko eni. Pea ko e taha foki e fatongia tefito ia ʻa e ongo matāpule ko eni, ko naua naʻa na fakahoko ʻa e ngāue ko eni naʻe ʻiloa ko e fakamaʻafu. Ko e hā e fakamaʻafu? Ko e tokolahi ʻo kimoutolu ʻoku mou ʻosi laveʻi pē ʻe moutolu ʻa e ʻuhinga ko eni. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu, naʻa taku ʻoku ʻi ai ha faʻahinga ʻuhinga ia e polokalama ko eni mole ke mamaʻo. Ka ʻoku ou mahuʻingaʻia pē ke ʻoatu e ngaahi kaveinga ko eni ke kau ia ʻi he ngaahi polokalama ʻoku ou talanoa ki ai. Ko e fakamaʻafu naʻe ʻuhinga ia ki he maʻimoa tākailolo ʻo e maʻafu, pe ko e tuʻuʻanga hiku ʻo e Tuʻi Tonga, hūfanga he fakatapu. Pe ko hono toe fakalea ko ē ke toe mahino ange, ko e hili ko ē ʻa e maʻimoa fakahifokai, pe ko e maʻimoa toileti, hūfanga he fakatapu, ʻa e Tuʻi Tonga, ko e ngāue tefito leva ia ʻa e ongo matāpule ko eni ke na fakahoko ʻa hono fakamaʻafu ʻa e Tuʻi Tonga, pe ko hono fakahoko ʻa hono maʻimoa tākailolo ʻa e maʻafu ʻa e Tuʻi Tonga. Pea ko e tākailolo ko eni naʻe ʻosi mahino pē ia naʻe fakahoko ʻaki ia e konga fetaʻaki pea mo e ngaahi lolo mahuʻinga ʻi he kuonga muʻa. Pea ko e taimi ko ē kuo maau ai ʻa hono fakamaʻafu ko ē ʻo e Tuʻi Tonga, pea naʻe pau leva ke fakapapauʻi ʻe he ongo matāpule ko eni ko e ngaahi ngaʻotoʻota kotoa pē naʻe ngāueʻaki ki hono fakamaʻafu e Tuʻi Tonga, kuo pau ke ʻave ia ʻo tanu ʻi he vao tapu. Pea ko e vao tapu, ko e potu ia naʻe ʻosi vaheʻi makehe pē ke tanu ai ʻa e ngaahi ngaʻotoʻota kotoa pē hili hono fakamaʻafu ʻa e Tuʻi Tonga. Pea pehē ko e fatongia tefito ia ʻo Vaʻe. Ko e maau kotoa hono fakamaʻafu ʻo e Tuʻi Tonga, ko e fatongia leva ia ʻo Vaʻe, ko hono ʻave ngaahi ngaʻotoʻota ko ia, ʻa e ngaahi konga fetaʻaki, pea mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻo tanu ʻi he vao tapu. Pea naʻe pau ke fakapapauʻi ʻe Vaʻe ʻo Tuʻi Tonga ko e ngaahi ngaʻotoʻota ko eni ʻe malu ia pē mei ha fanga monumanu, pe ko e kakai, hūfanga he fakatapu. Pea naʻe tapu ʻaupito ke tuʻu ha taha noaʻia ia ki he vao tapu ʻa e Tuʻi Tonga. Pea ko e ʻosi ko ē ʻa e ngāue ʻa e ongo matāpule ko eni ki hono fakamaʻafu ʻo e Tuʻi Tonga, pea na fakalea atu leva ki he Tuʻi Tonga ʻo pehē, ʻE Hoʻo ʻAfio, kuo lelei e ngāue, he kuo namu pipi mo e ahi, pea ʻalaha mo manongi e meʻa kotoa pē. Seuke, ko e toki aʻu ia ʻa e toputapu ki he māʻolunga, ki ha toe māʻolunga ange he māmani ko eni. Pea naʻe toki hake mai ʻa e lotu ia, pea mo e fakalakalaka, pea mo e kau misinale. Pea toki liliu māmālie mai ai ʻa e fatongia ʻa e ongo matāpule ko eni ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. He taimi tatau pē naʻe ʻikai ke toe ngāueʻaki e hingoa ʻe taha, koeʻuhi ko ʻene fepaki mo ʻetau tui faka-Kalisitiane. Ka ko e fatongia tefito ʻo e ongo matāpule ko eni, naʻe ʻata mai ai ʻa e toputapu ʻa e Tuʻi Tonga ʻi Onoʻaho. Pea ʻikai ke ngata pē he toputapu ʻa e Tuʻi Tonga ʻi Onoʻaho, ka naʻe ʻata mai ai ʻa e fakahoko fatongia lelei ʻa hotau kakai, mo fakapapauʻi ʻoku takitaha fakahoko ʻe he tokotaha kotoa pē hono fatongia, fakatatau ki he fatongia kuo vahe ia ki ai. Pea ʻoku tau fiefia kotoa pē tautolu ʻi he ngāue maʻongoʻonga ʻa e ongo matāpule ko eni. He mole ke mamaʻo ʻe lava ʻe ha taha fakahoko e ngaahi ngāue ko ia ʻi he ʻaho ni. Ko e puipuituʻa ia ʻo e kiʻi polokalama ki he ʻaho ni, ki he ongo matāpule ko eni, mo hona ngaahi fatongia naʻe fakahoko ki he Tuʻi Tonga ʻi Onoʻaho. ʻOku ou fie fakaʻosi ʻaki e polokalama ko eni, ʻoku ou kole fakamolemole atu kiate kimoutolu kotoa pē kau fanongo, kapau kuo tō ha fetapa ki tuʻa, pea ʻoku ou kole hoʻomou fakamolemole maʻa e motuʻa ni. Ngataʻanga ia e kiʻi polokalama ki he ʻaho ni, ka tau vete muʻa ai. Leveleva e fetapa. Tuʻa ʻofa atu.